si hacemos una fogata, Waldi, estaríamos muy calentitos. ¿Te parece buena idea? Sí, muy buena idea. Aquí. 1 hora más tarde. Ay. ¡Falta el fuego! ¡Tenemos fuego! ¿Y los marshmallows? Aquí. ¡Qué rico, Waldi! Ya te digo. Vamos a dormir. 5 horas más tarde. Te voy a echar un poco de agua. Tin,